Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 19 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, yawshaef khanqsaer gharduq danlar ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghaq yurgeuf-eu gharduq, tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nae 23-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar yadaq luf-eu heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, gardanr tsoeq-eu garkawv nawmaf bisiq nya mawf mir-a. Khoerlof-aer pyeuflar-euq mirnae, sanqpaq-euq hawnymr-anr lofpir-eu yaer dawqtawvluf hawr-eu, heugar kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar Kali-euq zaqkhav geuf-eu mirnae, tawq-anr yar urluf-eu mae laer siqnya mae. Ngar tawq-anr ur-eu baqdanae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq myaq tiqpav, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nuima zifdzaeq lar-awr, guv-eu nuima tiqjawr-iq maqanr ni, Miqyaer dawqkawq maeq-eu gharduq nuima khaqdzaeq lar-euq mae. Marmar ni aernar-aq, tiqpav na deuq-aq, aqcawq-anr myavnav-awr caedzaq mawf-eu nuima anr-eu mirnae, Kali garkawv maeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, marmar ni nuima keuv-eu lafkhoer maeq-eu mae. Khoerdeuq-aq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu heu, marmar ni tsaq-eu jeq pyeuf-eu garkawv bidov larni mr-eu gharduq, Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mae laer aqyawfmaf siqnya mae. Yawqdeuq yawf-aq, nuima dawrcoeni taq-awr Kali garkawv maeq-eu maqngeur-a. Yawqha gharduq sharnoeq-awr mr-eu taefmae. Ngar heugar tawq-anr urluf ngae, aqyawfmaf ngaq-anr heunav maqtser lavsaq naeqlaf mawf-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqngeur-a. Nuima dawrcoeni taq-awr maeq-eu maqkaq, nuima lafghof baw-awr maeq-eu maqkaq, Kali garkawv khar maeq nya-eu lof-aer maeq nar-aq, ngar laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf guiqlanq sharnaeq laf-eu baqdanae maqaer, Yeqsur Kali-euq Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu baqdanae maqaer, tawq heu lafkhoer nae ngar yabuq ir-eu yawduq baw ma laer siqduq taq-euq ma. Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq, ngar mrpaq-aer ghae-eu gardeuq-anr aqmyanluf mr-eu uqtaf, haeqnymr-mr ngar daef-eu maqaer, shir-eu maqaer, kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, Kali-anr aqcawq yawzeu bawlar-eu gharduq, nuima khaqduq ni taqnya-eu jeq-anr geufmawf-eu ma. Tsawrhaqzaq-aq, yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-a. Ngar daefluf-eu ghaq Kali gharduq ma. Shir nar-aq, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aerkhawf, ngar maeqhu paw yadaef davlef law nar-aq, gardanr tsoeq-eu gar ghawqmya jeq mrnya-eu ma. Khoermirnae, daef-eu hawr-eu shir-eu heu nyiq jeq-anr ngar tsergeuf tsaq maqsiq nya. Heu nyiq jeq luf ngaq-anr gheu taw taq-euq mae. Ngar geufmawf-eu ghaq mirtsaq khoertav daef-eu heu-anr byaerdzae yaf-awr, Kali naeq-aer jawrler mawf-eu khoer hmq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. March bala 1 nan 1981 khof, D. Martyn Lloyd-Jones shir-euq mae. Aqyawf-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq hawr-eu Jarlif-eu dawqtsuif puir-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. 1939 khof-anr nae 1968 khof-anr keuvni, London's Westminster Chapel laer kur-eu gar yawr bo yawsanr yageuf-euq mae. Aqyawf shirler-eu laer ghae ngae, dawq maqngaeq nya-aer pyeuf-ir-euq mae. Aqyawf nar-eu khoer taqler mawf-eu nuima maqpar anr-euq nga laer siqlar-euq mae. Aqyawf sheuqghaq tiq taf-anr, ngar yawshaef khanqsaer-anr zani gharduq ngaq-anr taqpar gheu naq naeqlaf laer boftaq-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, aqyawf-euq gharduq mirtsaq-euq siq khoertav parbi daef davlef-eu gharduq, guiqlanq maqpar bi sharcaw mawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu jeq-aq, arpoeq khavdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui yawr-aer gaq-eu tsawrhaq deuq shir-awr mq khoertav ghofdav ler-eu ghaq, aqdui-euq gharduq nuima shaqzanq nafdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq aqdui-anr kurkhof-eu aryamq jav-eu mae. 116 pov byan jaceuq-eu sanqbof yawzaq 5 lafkhoer aer-eu, muiq-eu jaq-eu aqyawf-euq tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, Sanqpaq Miqyaer arnavni shaqzanq mr-eu nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawqha-euq shir-eu arnan dawqpae paelar luf ngae, mqtav mirkhanq lafkhoer aqyawf-anr dawqluf-eu jeq nae aqyawf-anr ghaq bif-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Caevcae cae-eu heu lafkhoer ngar khar ghaenya-eu lof-aer caev-euq ma. Arsaq saqngae keuvni caev-awr jan-eu jeq zifdan ni tuvtaeq luf-eu ma. Caevcae cae gar ghaqler-eu deuq-anr bif-eu lafsawq ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Lafsawq khoer-aq, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-eu dawr-eu yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr lafsawq khoer bifnaeq laf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf ghofdov le gar ghoer-eu gaq-eu lafkhoer khar lofluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bif taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, Kalizaq deuq aqgeu gar yadaef yajawr-eu khawfni, aqyawfmaf-euq gharduq arsaq saqler ngae yajawr ler-eu jawrduq khoer-aq, Kali naeq-aer yajawr ler mae. Khoergar-aq, muiqdzaeq-eu paertsanr pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv-aq, aqdui mirtsaq-euq siq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae maqaer, aqdui-euq cawq Kalizaq deuq Miqyaer nae yawshaef khanqsaer bif-eu gharduq bi kurkhof ngae maqaer, aqdui-anr ghaq biflanq laf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqtav mirkhanq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-anr lofluf-eu mae. Mqtav mirkhanq-euq Sanqpaq ghaq-anr aqdui yatanq puq ngae, mirtsaq heusiq-eu shaqzanq dawqtawv byovjir mae. Daefzir-euq laqkhaq caer duidui-eu jeq-aq, mqtav mirkhanq-anr noeqtmq-eu jeq mae. Maqzif maqbeu mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawv ghaq maqbaq ni zifdan ni uvtawq. Tiqnan keuv nar ghaq nar ya nar mae. Mqjeq jalaer aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni cantawq. Zifzif-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdirmar za mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. siqdzae.